kon niku jare kuliah ganti duwe lomba burung kon niku. Kon niku jare gak iso mangan tuku pulsa bendino. Dan tolong skala prioritasnya didandani ya, dandani. Nek awakmu berusaha iso lah mek nyelesaikan kuliah maksud gak iso. Wis to, kon kuliah iku mari digawe mbokmu. Nomor 1, gawe ibumu baru bapakmu. Itu tujuan utama orang sekolah. Dudu cek pinter gak usah sekolah iso pinter. Gitu ya. Tapi nek kon ingin membahagiakan orang tua itu insya Allah akan berkah selamanya. Gitu ya. Soal mano, wong lomba kok tutup judi kok. Lomba insya Allah muga-muga gak apa-apa ya. Mungkin aku salah ya, tapi kata gak apa-apa lah. Ya, kok nek manuke gak ono kon muni-muni dhewe kono. Ini ya, kuliah selesai ya. Selesai iso apa nyambut gawe sak ketemune gak masalah. Cuman khusus untuk ziro'ah, sina'ah sama tijaroh tadi 3 tadi saya ingin bilang sama Bupati, tugas pemerintah adalah menggabungkan 3 pekerjaan atau profesi ini jangan sampai diselani broker. Ya, jadi cocok tanam itu gak mek nandur-nandur di lemar ya. Cocok tanam itu ya kon gawe tulisan, kon berkarya itu juga cocok tanam apa saja sifatnya menanam dan menumbuhkan. Nah, antarane wong tani karo pasar itu biasanya ono brokere. Nah, ini harus dilindungi oleh pemerintah. Mulane rego Lombok moro-moro munggah, moro-moro jeblok, bawang sampai akhirnya hancur di Brebes dan seterusnya. Itu karena permainan harga itu di tangan broker. Nah, ini harus ditangani oleh pemerintah. Pemerintah harus mengkooperasikan 3 ini, ziro'ah, sina'ah maupun tijaroh. Jangan sampai yang ahli tijaroh ini menguasai petani. Itu wong petani sing paling berjasa kok. Petani itu makanya di sini daerah lumbung nasional itu alhamdulillah tepuk tangan untuk Lamongan. Ya. Mergo wong tani iku iku pusakamu. Tani itu pusaka, nek gak tani sapa? Gak mangan wong sak dunya nek gak wong tani. Jadi wong tani iku duka uri-uri sebagai pusaka, iku kerise urip wong tani iku. Jadi Anda harus bangga jadi petani. Wis gak apa-apa upama rada angel-angel sengsara tapi niatono untuk jadi pusaka ning urip. Insyaallah Allah akan kasih rezeki min haitsu la yahtasib melalui jalan yang tidak terduga-duga. Ngono ya, Dik ya. Itu ya 3 tadi. Saya juga mohon izin kepada pemerintah untuk jaga wong tani aja sampai dipangan karo tengkulak dan seterusnya. Pokoknya ada urusan di antara telu ini loh, di sela-sela 3 ini itu biasanya ada pengacau-pengacau ini yang merusak harga. Seharusnya pemerintah memang tugasnya mengendalikan harga dan harus menguntungkan rakyat kecil, harus, bukan diskriminasi. Anjane kudu ngono iku kewajibane. Cuman kadang-kadang kita kalah sama pedagang-pedagang modal besar global sampai akhirnya kadang-kadang pejabatnya justru ikut berdagang dan merugikan orang kecil. Ngono ya. Tak jalur pun awakmu dadi pejabat, awakmu kudu mbelane wong cilik, masya mungkin awakmu tidak ganti sebagaimana pejabat-pejabat yang sekarang. Ngono ya. Oke, tinggal 2 orang lagi. Monggo, Dik. Ya. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nur Komari dari Desa Brijut, sebelahnya Desa Terancal. Mau tanya pada Cak Nun beberapa pertanyaan. Yang pertama, tadi diterangkan Cak Nun bahwa Islam adalah agama rahmatan lil alamin untuk agama Katolik, Hindu dan lain sebagainya. Tapi di alam ini itu ada makhluk yang astral, makhluk yang halus. Nah, seorang Islamis itu kan seharusnya juga bisa mengayomi makhluk yang seperti itu. Nah, caranya mengayomi makhluk yang seperti itu bagaimana? Apakah sedekah bumi, kemudian nyumet menyan itu juga termasuk mengayomi? Nah, ini mohon jawabannya. Yang kedua, saya itu punya teman sing tak mau pangkeli.
Nah, mangkelnya ini ada alasannya. Kenapa kok mangkel? Alasannya dia itu pintar dan saya itu ingin seperti dia, tapi saya berusaha untuk memasuki dunianya itu selalu canggung, selalu tidak cocok dengan hati saya, tidak apa ya istilahnya, tingkah lakunya itu selalu nggak cocok sama saya, mangkeli. Tapi hasilnya dalam hati itu pengen isok koyo arek, tapi terkendala dengan mungkin kebiasaan yang berbeda sehingga tidak nyaman untuk berdekatan dengan dia. Nah, ini mohon solusinya bagaimana supaya saya bisa belajar dengan dia. Keinginan saya memiliki ilmu yang dimilikinya itu bisa tercapai. Imbo Cak Nun yang terakhir ini tentang Facebook. Nah, ini kamulah muda-muda ini selalu Facebookan, selalu update status. Nah, ini termasuk berlebihan atau tidak, karena sangat mengganggu bagi aktivitas belajar dan lain sebagainya. Terima kasih, monggo solusinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, sedekah bumi merti desa, terus apa menalian istilah ya, itu kan bentuk kita bersyukur kepada Allah, ngasih tanah, ngasih tanduran. Bentuk itu boleh ditentukan sendiri, karena yang ditentukan Allah namanya ibadah mahdoh, kon sembahyang, poso, zakat, kaji, itu yang ditentukan Allah. Di luar itu tentukan sendiri, gak apa-apa. Masih kon saiki meneng-meneng nang kebonmu, lemah matur nuwun ya Mayo. Mune yo gak apa-apa, aja dianggepong gendeng. Aja titik syirik. Opone sing syirik? Syirik itu menuhankan yang bukan Tuhan. Mosok ngono syirik. Ngobong menyan yo gak apa-apa sing gak oleh ngobong ndasmu. Kan semua alamal niat, tergantung niatnya apa. Ngono rek. Gitu loh, ya gak apa-apa wong ngobong menyan kayak wangen-wangen kok dimana buntut ambu menyan gitu, tidak ada masalah. Syirik itu letaknya tidak di benda atau perbuatan, tapi terletak pada konsepnya. Nek kon Gusti Allah no sing dudu Gusti Allah berarti syirik. Nek ngono tok lho rek. Nek jalan kepange monggo gak masalah. Sing penting konsepmu ya apa jalan kepang itu, karepmu ya apa, niatmu ya apa, ngono lho ya. Itu yang pertama. Cukup ya Dek ya. Ya apa? Gini, semuanya Islam kan rahmatan lil alamin. Nah, itu ketika orang Islam itu bertindak laku itu kan bagi orang Katolik, orang Hindu kan itu nyaman. Nah, rahmatan lil alamin kan tidak cukup manusia saja, ada makhluk halus. Nah, supaya makhluk halus itu nyaman, itu kita kasih apa? Nah, seperti itu. Nek ana wong ngekeki sajen di perapatan sak piturut itu simbolik. Ngerti simbolik. Pokoknya ngekeki tondo nek dhek memperhatikan, memberi empati wis ngono tok, gak masalah. Wong kon yo bergaul karo kabeh. Yang tidak boleh adalah transaksi-transaksi yang di luar syariat. Gitu ya, misalnya awakmu ngingu jin, cek iso ngingu doyol, cek iso nyolong di pasar. Awakmu ngujin ndak iso nglarakno wong, kon sirsiran gak diterima karo arek wedok, kon ngirim jin arek wedoke kok gawe ujaran goyang gitu. Ya hormati saja, minimum hormati saja. Awakmu ngekei salam nang malaikat, ngekei salam nang kabeh gitu ya. Nang setan sakno, ala sakno nek kok dadi setan ya. Sakno kon nek aku kan lumayan dadi menungso. Walah, muga-muga meneh awakmu iku mbuh ya apa carane karo Gusti Allah ya dislametno. Gitu lho. Nek aku ngono iku. Karena saya tidak benci setan, tidak benci iblis, karena semua itu kan makhluk Allah dan semua juga ditugasi oleh Allah. Gitu loh. Nek awakmu gak dikai setan, ya apa caramu latihan takwa, ya apa carane melatih dan memperkuat imanmu, maka diberi sparring partner atau teman berlatih kan gitu kan. Ngono ya. Setan itu punya urusan sendiri sama Allah, jade melok-melok. Gitu loh. Jade kok hitung-hitung kok jade melok-melok, wis penting kok dadi menungso, ya wis lakonono. Termasuk sing pertanyaan kedua, nek mau mangkel karo kancamu, lha apa kon mangkel karo kancamu?
Yes kon dadi awakmu dhewe nek kon iku pelem ya pelemo, aja ate cemburu karo kecuali kanca dote ya. Ini lho nek titik ya piti aja ate kepengin dadi manuk. Wong manuk iku ya ketok iso miber tapi ya duwe kelemahan. Gak iso nek di manuk nek dibeleh kan mek iki dagingnya nek PT lah lumayan. Jadi pokoknya semua itu punya kelemahan dan kelebihan masing-masing. Aja kok cemburu lah pokoknya kadek mangkel karo kancamu. Sekedarnya ndak apa-apa tapi ojo dijerok-jerok di hatimu teman-teman. Itu yang kedua ya. Lapo kon kadek, lapo cemburu karo sapa-sapa. Nomor 3 apa kemarin? Pokoknya urip iku kan kudu ngrasakno takaran. Dosis sembarang itu dihitung, ojo ngomong sadurunge dipikir karo dirasakno mek ngono tok kok. Bah Facebook bah ngomong di gerdu, bah karo wong tuamu, bah karo kancamu lak padha ae sih. Gitu loh. Lah kon arek-arek iku yang ngono, wong kon iku masalah pribadimu kok omong-omong nang dunya iku ya apa karepmu di Facebook iku. Mulane aku gak tahu aku mlebu Facebook itu gak pikir ya apa sih arek-arek iki. Wong ku urusanmu dhewe kok malah kok kon koyo wong muda kon iki. Kok pletrek-pletrek mau barangmu iki. Gondal gandul nang tinggi. Ya gak. Pokoknya pedomannya sederhana. Facebook kan cuma alat atau media atau apa ya? Tempat ekspresi. Itu bisa gerdu, bisa Facebook, bisa mikrofon, bisa pidato, bisa khutbah, bisa apa, semuanya kan sama, hanya alat ekspresi. Yang harus diukur adalah awakmu kudu duwe dosis. Pertama dosis sak pira ya sing tak omongno. Cukup iki aja sampai iki. Ngono ya. Utawa iki tak omongno tagak, mbok diitung. Nek ngono tok kok sederhana kok. Mosok ngene tak omongno, lha apa sih? Mosok aku mangkel karo bojoku tak omongno di Facebook berarti aku lak kondo karo tangga-tanggaku karo wong sak donya bahkan. Semua yang berteman di Facebook itu. Ngono lho, Dik. Jadi menurut saya sing penting awakmu iso njaga awakmu, iso ngerti ukuran. Kabeh urip iki padha kok. Mangan lak ngono sik kon mangan tagak, mangan apa, mangan iku ta iko. Lah iku ta ukurane. Sak pira mangane, kapan leren. Lak ngono sik nek iku tok kok urip iku. Gak ruwet-ruwet kok. Nek kon gak duwe ukuran iku ya tekos berarti kon. Sembarang dikrikiti lah ngono gitu ya. Kita jangan jadi tekos. Meskipun tekos itu anjane yang ngono iku jenenge tekos gitu loh. Memang mulane duduk menungso maka dia tekos gitu loh. Mulane dia gak duwe ukuran-ukuran seperti itu. Jadi nomor 1 soal ukuran untuk menentukan ya apa tidak diomongno tagak, diomongno sak pira, apane sing diomongno mek iku tok. Sama dengan makan, sama dengan apa saja kok ukurannya. Gitu ya, Dik ya. Oke, itu bukan masalah besar sebenarnya. Itu kebiasaanmu untuk mengukur dirimu. Misalnya ngomong lah volumenya kok kudu gak entekno. Misalnya kau ngomong karo mbokmu, karo ibumu. Mbak, ya wong sampean. Masa ngomong ngono kon? Lah kudu gak ukur sih ya. Lah kudu gak ukur sak pira volumenya. Sampai kuaget arek-arek. Angel iki gak ngerti dosis lho, kita kayak contoh, ngono ya. Jadi sembarang ku diukur lah, pokoknya dirasakno sak ini cocok. Ngono ya, Dik ya. Maka biasakanlah dengan kehalusan budi, kehalusan rasa. Cek kon roh sak pira. Misalnya aku meso-meso wis tak siapno sik awakmu. Wis tak siapno sik. Sehingga ketika aku ngomong sing ketoke gak normal, awakmu wis siap dan gak masalah. Buktinya semua bahagia, kan gitu. Tidak ada masalah, ngono ya, sip.